Hmo no yog no hnoos, yog no hnoos ces wb nyob ke hoob ke ces kuv cia tsis kam nrog yawg pw li tam sim no. Ne, yawg ces a kas loj zus loj zus li, kuv ces tsis tau luag nrog yawg nyob, kuv tsuas muab yawg ncaws tawm nraum zoov tab sis mas cov phooj cov ywg nyob ke ib yam ces tsis zoo li cas tau lawm hmo no na. Xav yuav ua cas li lawm. Ceev hauv siab heev os. Xyov yog corona yog dab tsi li lawm. Ib pliag kuv tseem mus yuav tshuaj los rau noj seb cas. Kuv paub lawm xyov kuv. Koj mus kawm ntawv Suav tsis no los kaj. Kuv mus tim nrog, kuv mus nrog yawg Suav tham tham ntshe yawg nyuam qhuav tuaj, yawg tuaj cov Suav tuaj tuaj, koj tseem mus nrog tham ntshe. Yawg tuaj pem lub muag Ua Haj ntuj. Mob qaj tas. Tam sim no ces yawg ua heev heev tam no na. Cas mus nrog Meskas tham tim nroog lawm ces tam no ces xyov cas zoo no li lawm. Puas tas kuv mus nrog lawv tham me ntsis tias.